26. Part vun Captain Toad Treasure Tracker. Haut steet déi grouss Finall un. Dir hutt elo gesinn, ech hunn iech awer eng Kéier dee leschte Kristall do eragaang. Mir maachen eng kleng, mir loossen d'Revue passéieren, dat drëtt Buch hei. Bon, do hu mer e bësse kleng Feeler gehat, mee gi mer erëm ganz zréck hei direkt, wat mer an deenen 28 respektiv 27 Levels virun eis haten. Mir haten Toadette erëm verluer, mir sinn mat de Walzeninferno ënnerwee an do war och ee Level, dee war sauer an hei war och Timing gefrot, d'Spitzhacken. An da koum eben déi grouss Iwwerraschung, dat een da mam Toadette eng Kéier gespillt huet, mat de Parapünktchen eng Ronn gedanzt, d'Picondore, do wësst mer elo erëm wéi se heeschen, mat de Mauleffe gespillt, eng ganz schéi Lorenfahrt war dat do. An da koum erëm de Captain Toad, also dir mierkt wierklech, dat Buch war vun allem eppes dran, Gläichheet gesat, Blockfestung war e bësse buggy, haten de goldeschen Dragadon. An dir mierkt, et war wierklech spronghaft. Dann huet erëm e bëssen Toad gespillt, dann huet e bëssen Toadette gespillt. Mir waren da mat de 4 Meedercher am Giftkanal, den Horror Express hu mer e bësse gecheat. Mam Kamek hu mer eis de Geck mat em gemaach, Retro Style héich 1000, ne, dat ass elo ganz rezent, dat do, wou der dat gesitt hutt. An jo, esou kann et soen, dat hu mir d'Buch ganz bis de Schluss elo gepackt. An haut steet dann déi grouss Finall vun deem Ganzen un. Hei waren nach déi Mënzen an elo kënnt dat kostbaart, de Schatz, de schéinste Kaddo vun allen. Kucke mer eis dat u wat dat elo ass, nämlech et ass dem Wingo seng grouss Finall. Ech presentéieren déi iech haut elo hei wéi se ausgesinn huet. An esou ass dat. Mir gesinn also erëm de Wingo. Ass erëm eng Diskussioun, Männlein oder Weiblein, et weess en et net. Et ass en décke fette Kueb. Punkt, aus, fäerdeg, giff ech soen. Esou ass dat. Deen Zeenario do kenne mer. D'Tavlette huet säi Schatz gären. De Schatz ass dann d'Stär, giff ech mol interpretéieren. An ech presentéieren lech hei ee schwéiere Level mat villen Ebenen, ville Kategorien. Et ass kee grousst Schlass, mee zesummegesat ass einfach e Schlass a puer Deeler. Obwuel d'Schlass fir ee Kueb net grouss genuch ass, wa mer éierlech sinn. Voilà, et gëtt also erëm lëfteg hei. Alle kucken eis elo un. Mir zécken net laang, mir gi mam Toadette. Mir wëllen d'Toadette schliisslech retten. Et ass wéi mam Mario mam Peach nolafen, dat hat ech schonn eng Kéier erwähnt. Mä eng Diskussioun, déi elo kann uféieren, Ass elo 100 Prozent, wann ech d'Story ganz duerch hunn, déi 3 Bicher, oder ass et 100 Prozent, wann ech de Bonus och nach gemaach hunn? De Bonus, also d'Bonusbuch kritt der elo Enn Abrëll eng Kéier nodréiglech nogehaangen. Dat wäert ech eng Kéier am Abrëll no Ouschteren, während den Ouschterdeeg spillen, wann ech erëm eng Kéier Zäit hunn. Dir wësst elo, d'Gameland kënnt alles an niewebäi hutt Dir do ganz aner Saachen nach ze dinn. Dir mierkt also hei, ech ginn erëm op Mënzejuegd, wëll hei ass nach déi lescht Challenge, ass och mäi Kritikpunkt, do muss elo, mir hate jo 150 Mënzen, elo hate mer 200 Mënzen an elo musse mer 220 Mënze sammelen, ass menger Meenung no net elo ideal gewiescht. Sou eng Challenge mat ouni Damage fir eng Finall hätt menger Meenung no besser gepasst, mee bon, et muss een halt e bësse ronderëm nörgelen, mir si jo am Nörglerland hei, Nörglerbuerg nennen ech mëttlerweil, et ass jo ni eppes gutt genuch fir d'Leit, also ass dat. Do hu mer gläich déi éischt Ebene doch schon hei gepackt vum ganze Schlässchen, géif ech mol soen, ne? An dir mierkt, et ass erëm eng Saach vun der Gedold, bis dee Villchen do, dat do war, oh, dat do war ganz, ganz knapp, wëll hien ass zimlech sténkeg, nennen mer mol einfach esou. Logescherweis, den Toad huet esou Masterhänn, géif ech et mol einfach definéieren, dat en op de Leedere sech ka gutt festhalen. An dat maache mer och am Fong elo eng Ronn. Mir ginn eng Kéier bësse erof an erop fir den de Wingu hei bëssen ze trollen, dat erëm erof geet. Mee dat huet mol leider net geklappt. Ab und zu geet et. Mee jo, esou, Gott sei Dank ass do eng Mauer. An net vergiess déi Mënzen hei ze sammelen. Wa mer am éischten Deel ëm déi 85 Mënze gesammelt hunn, hu mer quasi déi meescht Mënze gesammelt an da gesäit et och scho gutt aus fir de Schluss vum Level. Voilà, do hu mer dann déi nächst Mënz gesammelt an hei eng Kéier e bëssen ofwaarden. Mir si YOLO-like. Voilà, well et ass nei Kristall, dat ass elo tückesch gewiescht. No risk no fun, mee et ass eng Finall, denken ech, iech am beschten esou ze presentéieren, wéi ech dat hei maachen. An esou ass dat. Also wéi gesot, déi Diskussioun, 100 Prozent jo, nee, schreift ënner Kommentarer. Menger Meenung no, well dat Buch, Bonusbuch e bëssen donieft ass mat der Super Mario 3D World, gesi mer jo elo och zum Schluss, fannen ech dat 3 Bicher duerginn. En plus, voilà, hei gi mer eis 10 sammelen, dat ass och wichteg. An wéi gesot, wann een déi 3 Bicher iech alles gewisen huet hei um Youtube Channel, denken ech, dat déi 100 Prozent awer accepted sinn. Natierlech wäert ech e bësse weisen, wéi d'Bonusbuch ausgesäit. Ech wäert vläicht offline méi dat nach maachen, well där wäert do net vill Spaass hu mat grad dee Laf wou Super Mario 3D World. Ech wäert iech awer och de Schluss weisen, den den Ënnertslaf vum ganze Spill, deen d'Leit haut nach verfluchen. An esou ass dat. Sou, mir ginn dann hei eis offale loossen, well do sinn nach ganz puer Mënzen, déi sinn interessant ze sammelen an déi do huele mer eis och nach mat. An da mierkt der, et ass net méi laang bis 20 a mir sinn eréischt bei engem Kristall vun 3 méiglechen, also si mer gutt ënnerwee, géif ech mol behaapten, fir déi Missioun ze packen. Voilà, mir mussen ëmmer e bësse rëm waarden hei, well et ass, muss een och éierlech soen, ech hat e bësse méi vun enger Finall erwaart. Mee bon, se halen hir Traditioune bäi, Nintendo, mat sou Levels. Wat kann een do aneschters soen? Voilà, mir kommen elo bei eng Passage, déi ganz, ganz nees interessant ass. Mir gesinn den zweete Kristall a mir gesi vill, vill Coins. Sou, ech hunn den Toad do verluer ënnerwee. A lo ginn ech genau dohinner, wëll nëmmen an der do Positioun kréien dann dee wichtege Goldschru, dach, Goldschrumm ass et, fir dann erëm 50 Mënzen ze collecten. An dir gesitt de Rescht jo zesummen, da kënnt der bal e bëssen zesummerechnen, dat dat scho quasi giess ass. An do fannen ech nach eng Kéier e puer Mënzen, dat heescht, mir hunn d'Missioun theoretesch, denken ech mol, gepackt. Hei ass och e gudde Schutz, dat heescht, ech ka gemittlech dann dohin lafen. Et ass e bëssen onlogesch, well am Fong duerch déi doten jo ëmmer d'Loft derduerch geet a sech hin an hier beweegen. Voilà, dat do war scho e bësse risqué. Voilà, deen hätte mer dann och krut. An da geet et hei virun erop. D'Toad traut sech do net richteg, sou lues gëtt et brenzeg. Dir mierkt, ech hunn d'Challenge gepackt an elo ass dann de Stressfaktor ugesot, kann een et emol nennen. Voilà, do kréie mer eng laanscht d'Baken. Dat heescht, déi 10 Coins kréie mer hannen net méi duerch den Schroul. Muss ech oppassen, fir net do drop ze goen. Dir mierkt also, déi Maulefen, déi sinn, gesinn fein aus. Déi, wann déi hir Knuppen do, ech weess net, wat et ass, Buedem, ruffe mer mol einfach, doch just Buedem oder keng aner Saachen, wat déi da do an d'Gesiit geheien, naja, da kënnt der Rescht eis jo denken. Sou, Gott sei Dank verschount déi Mauer eis do virun engem weideren Hit. A lo gëtt et interessant, ech wëll mer awer elo Safety first hei nach dee Schroom siche goen. Denken dat ass ganz ganz wichteg deen awer ze huelen. Voilà, do musse mer hei näischt méi maachen ausser eng Kéier ofzewaarden. Mir hunn de Schutz déi aner Säit an domat hätte mer de Schroom och do erreecht. Voilà, e bëssen oflaueren dat Ganzt an dann Toady trau dech fir direkt doriwwer ze goen. An hat mer et quasi gemeeschtert fir elo d'Virpassage virum Battle, virum grousse Kuebe-Battle nennen ech emol einfach. Voilà, hie waart hei, da wësst der jo wéi dat ausgesäit an zack, hien bereet sech och op de grousse Fight vir, fir hien beamt, teleportéiert sech erop a mer ginn eropgeschoss. Ech begréissen iech hei dann zur Finall vu Captain Toad Treasure Tracker. Dir mierkt, et gëtt also donnereg hei, et blëtzt, blitzt och nach erum, si hunn un alles geduecht. Kréie mer schon 3 Teiler laanscht d'Baken, ech géi richteg de Risiko hei an. Elo eben oppassen net enke do ranzeknuppen a lo mat der Loft. Dir mierkt also, Nintendo huet un alles do geduecht, fir dat een do eens gëtt. Et ass Zäit fir déi déck Porrette erëm, dir wësst wéi et ausgesäit. Do och opzepassen, do ass eng ganz geféierlech gewiescht mam Blëtz. Also ja, déi do gi mer, gi mer se sichen, dach mir gi se sichen. Elo oppassen, jo den Toad gesi mer do net mat der décker Porrette. Dat ass och erëm, dir mierkt einfach wat fir eng Kraaft deen Toad an deenen Äerm huet, gell, dat ass onméiglech. Esou hei elo e bësse pokere wou en hikënnt. An dat do, ha, hat mer bal seng Zéiwe getraff, dat zielt natierlech net, Nintendo. Nee, sou mir mussen oppassen, well sou lues gëtt et brenzlech, wann ech nach ëmmer keen Treffer gemaach hunn. An ech muss elo oppassen do den Treffer ze erwëschen. Sou Tony gëff alles, huel deng Master Hand an do it. Dat do war ganz ganz knapp. Et ass net sou einfach wéi den éischt, déi éischt Rencontre géif ech mol nennen. A lo packen ech déi éischte Kéier an ech sti perfekt fir eng weider Rübe, eng Porrette nennen ech op Lëtzebuergesch, mer sichen ze goen. An voilà, nach en nächsten Hit. An elo hu mer dann déi Passage erreecht, wou mer Toadette erëm ee Schroom gëtt. An domadder gesäit och alles e bësse besser aus. Dir mierkt, en huet sech de Blut sech d'Aen geschwënn. An et ass och risqué, deen ze huelen, well do kéints de nach erausrutschen op de Mënzen, déi do gefalen hunn. Esou ass dat. D'Musek ass och passend gemaach fir eng Finall, fannen ech elo mol perséinlech. Se hunn un alles geduecht. An dat do ass riskant, riskant, Tony. Sou, gëff elo alles an domadder frëss de déi. An domadder hätte mer de Winko fir d'leschte Kéier geklaakt. Déi Passage, do muss ech och net méi vill dra goen, déi hate mer jo och schonn. An Toadette léiert och elo erëm eng Ronn fléien, nämlech erop, nodeems hien explodéiert ass. Voilà. mer erëm déi grouss Entscheedung, Gi mer et erauszéinen oder gi mer eis hei Game Over loossen? Mee ech mengen awer, no deene komesche Beweegunge vum Toad, d'Porrette packt de, mee d'Toadette ass dann ze schwéier, dat ass da wuel eng Beleidegung fir d'Toadette, hu mer dee leschte Stär vum Spill vun deenen 3 Bicher duerch. An d'Toadette, déi ass rou wéi e Kichelchen. A si danzen eng Ronn. An ech hunn genuch mam Danzen. Ech gi mer dee Stär sichen. An domadder ass et Zäit fir d'Credits an och de Fazit vum Spill vu menger Säit aus. Voilà, 20 Episode Captain Toad Treasure Tracker vun der Story hier. Ech sinn zefridde gewiescht vum Spill. Et ass erausfuerdernd gewiescht, et ass e Rätselspill gewiescht. An natierlech Kritikpunkten hunn ech eins ab und zu erwähnt, also net dat ech d'Spill sot, et ass dat bescht wat Nintendo erausbruecht huet, mee op der Wii U war et awer kuerz a knapp gehale, ganz kleng an och richteg komfortabel fir Leit mat enger Holzleitung déi awer gär Let's Player wëlle sinn. An esou ass dat. Vill Undenkpunkte, Undenkungsideeën déi se haten, déi mer och gefall hunn. Natierlech wann een eng Open World giff maachen mam Toad Treasure Tracker 2, nennen ech emol einfach sou, op der Switch, muss een iwwer sech Gedanken maachen, mee ech hoffen mol einfach dat dat kënnt. Mir gesi lo hei an de Credits och einfach sou Best of vun allem an ech denken awer wann een alles zesumme kuckt ass et en anstännegt Spill gewiescht. Do muss mer dem Let's Play wahrscheinlech och eng Kéier mol Recht gi fir Nintendo dat et en Suche en Rätselspill, Adventure Spill awer gutt ass. Et gëtt jo emol behaappt Nintendo hätt keng Spiller op der Wii U erausbruecht. Dat hei natierlech net vill, dat ginn ech zou, mee awer esou Spiller wéi déi hei hunn e gewësse Charme. Ech bereien net dat ech deemools net fir de Release kaf hunn, respektiv méi éischter kaf hunn duerno, wëll ech d'Wii U déi Zäit nach net hat. Mee ech hu mer domadder e kleng, eng kleng Challenge gesat, wou ech ëmmer dem Eric gesot hunn, also dat ass dann e Spill wat ech och géif Let's Playen. Et ass nieft Splatoon an nieft dem Amiibo-Spillchen Mini Mario and Friends Amiibo Challenge oder wéi et geheescht huet, dat gréisste Spill wat ech elo gewisen hunn op hei dësem Channel. Voilà, dat waren da kuerz a knapp Credits. Ech war zefridde mat dem Ganzen, och mat äre Views. Et war top, dir hutt oft genuch kommentéiert. Voilà, a lo kënnt eng Passage. Et konnt jo net einfach sou eriwwer sinn, et kënnt nach e Bonusbuch an d'Stäre si lo katzgring, ech betoune katzgring, an déi fënnt den Toad erëm sou schéin a léisst vun dat emol erëm lénks leien. Dat heescht, virdrun erëm de grousse Retter gespillt a lo si mer erëm schaarf op d'Stären an hatt, tjo, kanns näischt géint d'Stäre maachen, du bass jo och selwer goldsüchteg gewiescht, Toadetti. An domat ass Schluss vum der Story. Voilà, mir gesinn elo, do has de gemengt mat der Story, well et kënnt nach elo d'Bonusbuch. Nintendo ass clever, se vermaarkten elo zwee Spiller an engem Spill. Jo, déi do kenne mer nach net, ass d'Josephine, de Jempi, de Moritz an esou een mécht de gär Toun, nennt ech mol einfach dat. Déi richteg Nimm wësst der, ech wollt just bis eng Kéier ronderëm trollen. A wann dat do gesäit, dat ka jo net vill Guddes sinn. Dem Eric säin Trollspill, hien huet eng Kéier Let's Played gehat, ech gi mer dat do net u, well et ass einfach nëmme Super Mario Bros. Méisseg, Super Mario Bros. Worth, nennt ech mol einfach. Voilà, an do kënnt also eng komesch Fee, a wann ech et richteg verstan hunn, sinn dat déi Fee gewiescht fir all verschidde Weltchen. Déi hunn bis befreien an erkläert eis nach eng Kéier dat, mee et ass e Spill, ech wäert dat net op engem Youtube-Channel maachen, ech hunn gesot, dat hei ass dat lescht Wii U-Spill. Dir gesitt elo e klengen Sneak Peek am nächste Part. Enner Enner Abrëll gëtt dat gemaach. Voilà, de Bowser ass och sou schlank, dat en an déi Röhre do passt. Dat ass och ganz nei, ne? Logik héich 1000, mee bon, denke mer eis do eppes zesummen. Hie kann och Fläschen aus dem Nix erauszauberen an ass sou e Bodybuilder, dat en dorunner duerchkënnt. An déi 4 si erëm sou blöd, d'Peach souwisou, do muss mer net diskutéieren, alles dat éischt wat draspréngt an jo. A Luigi deen hat nach sech geduecht, muss ech dat elo wierklech undoen, mee nee, mécht et och. An jo, elo kennt eng Passage, do kënnt der iech de Rescht zesummendenken. Doink, doink, dat ass esou logesch, dat d'Wahrscheinlechkeet, datt dee Stär do erafält, jo, esou ass dat. Dem Eric seng First Reactions, Blind Reactions ware genial. A lo kënnt heen hei, den, den Toady. Wou ass dann dee Stär nëmmen? Jo, dee kann dach nëmmen do dra sinn. An dat, jo, do, do sinn d'Äerm erëm net staark genuch. Also, et ass heiansdo eng Logik mat seng, senger Äermstäerkt, naja, soen ech mol einfach, ne? Voilà, an domadder kréie mer elo gesot, wat elo leeft, wat schifgelaf ass. D'Abenteuer, d'Adventure geet a Super Mario 3D World also virun. Dir gesitt am nächste Part e bësse wéi dat ausgesäit, mee erwaart iech net ze vill, et ass e bëssen eng Enttäuschung, et ass einfach eppes dragehäit gi fir nach e bëssen d'Leit monter ze halen, géif ech et emol definéieren, no deene puer Levels. Voilà, mir gesinn hei, mir hunn d'Challenge gepackt. An da maache mer d'Buch zou an dann hu mer 100 Prozent vun der Story hier. Dat, wann dat net korrekt ass, korrigéiert mech an de Kommentarer, mee ech sinn der Meenung, d'Spill wär elo 100 Prozent. Dat war et, Merci fir d'Kucken, bis d'nächst Kéier, ciao ciao.